26 January 2024 kuchokera ku Times Television tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndicho linka chokuti tilankhule ndi akumipando amene amadya misonkho ya Malawi, tiauze zimene zuchitika pa ground. Nkutheka kuti mwina mwake misonkho ijema taukoma kwambiri munthu osamaziwa zimene zikuchitika. Nefe timabwera pano kuzakukumbusani iniyo mukamadya sonkho uja kuti komatu amene akulipira misonkho wa akumana ndi izi mukuziwa kumipandoko, ndipo tikamachita zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Wonder Nkhwenda Vili Msisya Ndevu Zamwaye. Komanso ndiwalandire achimwene anga abayana chunga museka atochunga. Ayi fa munthu wina amatifunsa kuti kodi akumatchwaso zina lina amsisya mwati chani ndikumandivuta ndani kuti Nkhwenda Vili akuti ndakuti chani kuti ino kunali mepera mkafoto akuti kumazayiwa Ndevu Zamwaye nje kumazayichosa ndena atengera kumbusa ndani mafuna ndimve ndena walansomna iwale maina onse the intact they are safe, they are very safe. Ndikulandire na chimwene anga Esewa kwambiri komanso ndalandire amsuku bwana Jona Pamkuku. Lero ndaje kubyelezera ma benja lero sibo jimenja piga chori nkulu wali. I love chakuya masana lero there's some energy kuda bwana yako ndi yokera kuti koma I love element olina kuti amene amadya misonkho yetu. It's very important. Ndamene mavila naye muno yotu Chifukwa amadya misonkho nkwawo kuti mudziganiza on our behalf. Exactly. Muzipanga ziganizo. Yes. Mwamba bwino. Yes, as long as they are eating our taxes. We will not stop. We will not stop. We'll talk about it. We'll dance with you. Sir, no apologies, sir. Wina ananena one of the social media commentators analemba kunena kuti nthawi imene ankalowa mboma nthawi nakugwira ntchito akuti bwana ake anamuuza kuti young man mwachoka private sector mwabwera kuno ndrama za nkhani za boma zimayenda motere ndanamuuza kuti kumachonde ndrama za boma zitalikirene ndanatulusa mawu nena kuti ndrama za boma zimakusata. Yes. Ndrama za boma ati ndrama za misonkho zimakusata, and that's very true. Yes. Bwanji Mungu haba kano yayi mukudya misonkho yathu. Concentration imangana kuti amene akupanga manage. Yes. Or mismanage misonkho yathu ndani at that particular time. Exactly. So that's unavoidable. So we'll be here yes, reminding you that as long as you are enjoying our taxes as your benefits, you call our taxes as your benefits. We are here, sir, to audit you. So my auditors are here. We are in the house. Nkhani imene tufuna tiyambe nayo ni nkhani ya kukwera mtengo kwa zinthu. Zikuoneka kuti mitengo si makhazikika ya timva mkatikati mwa program kuti zimene zizochokera pati tikambirana. Nkhani ina tukamba kuti kunjaku ndekwacha anthu tumaona ngati kuti chifa mapepa latu aperekedwa June. By June abwana mfune mzafune zikambika May. Yes. May mapita. Yes, nomination papers kuti president ndi running mate June. So tell ndizaziwa running mate nthawi yabwino. Ngati sina akonde ti akaniretu mwina musinthe. Zoma abisa umakatulusa last minute. Palanda paut. Ama zaukanira anthu kuti imene yonde mwena nano Zidali website ya president mulira ndizija izo mafuna za hide and seek. Ndabwe sana anthu uda Ya surprise. Mukafuna bwaje? Ma surprise. ino nda station manager. Deputy wanu nde uti amaka programs manager. Yes. Musanka munthu okuti God forbid. Yes. China chake chakujikirani. Yes. Munthu jakhoza. No, that's very true. That's very true. Osamatenga chitsiru kuti anthu aziopera kuti koma puleo chita chake chitachitikira. Uyu akhale president wathu. Please Jodi. uyu atogulisa dziko. Uyu atogulisa. Sinufuna ma surprise. Uyu atogulisa. Sankhireni anthu okuti kumaziwa kuti moyo huu amauziwa ndi Mulungu. Ngozi zimatha kuchitika. Mulungu amatha kukondetsetsa. Kuti tabwera kuno Wodzidzimutsa. ndi running mate akhoza kukhala pule. Chonde tamasamalisani pamenepo. It's important. Tikambira naso pamenepo. Kenaka tukamba benkhani za mafuta. Malaini ya mafuta panopa diesel akuoneka kuti hayi ndithu ma filling stations ambiri alimo. Petrol is still a problem. Kodi zovuta pati. Ma signature madilu ena ndi ena asainidwa liti ati muda adapita kuti kwina kwake tisaina madilu ya government to government zili pati mafuta ali pati sizikumveka bwino.
nkhani zathu zikulu zimenezo komano zosuka mkamwa ndi nkhani za kuononga chilengedwe. Malawi akupitirirabe kudula mitengo mwachisawawa panopa Zomba ndeli under ambush. They have ambushed Zomba mountain. Kudula mitengo mwachisawawa ataononga ku michiruku. Kodi mupanga bwanji zinthu zanu inu anthu chair nkakonda kwa anthu ati kodi inu anthu muganiza bwanji anthu amatichani. There was a word that he used to do. Komanso a Trump afika mamavuvu mokuti tindalama tibeti mabwera kwa Afrika ati misakaye atafuna atumekeso kuti khaliba tili pa chiopsezo. A Trump akusintha zinthu ngati president amene atasankhidwa November uja adafasa titaulira kodi January ndikazangoti ndalowa papa napa the accounting first 100 days. Yes. Abwana mwachitika zinthu zokuti first ndazichita we must that's a big one. Executive orders. That's a big one. That's another big one. Hey, my big ones are mangana. I mean, for 5 years. Clearing the rubble from day one. To kuchaya kukwetsa. Imi sandama zobula tisamalise. Yes. Timbe utenga ujokera kwa proud sponsors zatu a Selly's Enterprise. Here at Selly's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, a ThinkPad E4 laptop aimed with 500 under 12 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Selly's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Selly's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Selly's Enterprise company yachi Malawi imene imatipatsira programu ya hot current amene amapanga katundu wa stationary amagulitsa katundu wa stationary komanso wa electronics kani makompyuta kani mafoni kapena mapepala ndi zina zambiri za electronic ndi stationary amene wati mavulira kachisoti. Tiyambe ndi nkhani ya kudula mitengo. Umati kuona zithuzi za anthu ataseza zipika akuzembana ndi magalimoto nzombamo nkumanati mitengo imene kuchokera chakuchawe kucha anthu ndithu akangalika kufuna kuthana nayo mitengo imene ija kumene kuli damu la ujeni limene mapereka mazi kuku. Kodi zikhala bwanji pakati ipo timakati kudandaula uchunga michiru. I don't know kuti panopa the situation ibwanji ku michiru komano zikuoneka ngati kuti no akuzomba afuna kukhala ngati no afuna khe number 1 kuti michiru you think michiru idali kudula tikuoneseni momwe timadulira mitengo. Chuchitika ndi chani kuti Malawi all of a sudden tatayano kuti tizisamalira zinthu zimene nazonso zimatibwirisira ife zabwino ngofuna kuthana nazo basi. What is happening ochoka? Pali mawu achizungu amene amatcha kuti impunity. Dziko ili kunena zona ndi pamene tafika. Ponena kuti palibe munthu amene akuopa for whatever reason we can discuss koma anthu sakuopa chifukwa kale inalipo nthawi yonena kuti even amakalaja amaenda usiku kwambiri amaopa. At least pamakhala nyazi komanso on top of nyazi police ma law enforcers amagwira ntchito yawo in a way that suna kungoenda mosaziwika bwino ndi mitengo ngati motere muchi. Panopo zimakhala ngati police tilibe, zimakhala ngati not even a police ifeyo ngati community. What are we doing to police that? Are we sure kuti mpaka na afike wa police abwere kulazangwire munthu wa mitengo ife tili pompo? Kodi ma beneficiaries kudulidwa kwa mitengo kapena kuti amene amakumana ndi zosatira zake amakhala police okaoka. We are the people as a country, as a people tafika size onena kuti umunthu wathu is now very questionable. Zonena kuti mapita ku school nkubaka phunzira kuti mitengo imathandiza kubweretsa mvula timakhala ngati kuti olonkasi mosinapitemo olamete napita nkalasi sukuluyo sionekera mmene timachitira. And you're talking about Zomba
kumene kuli district imene timayinyalira pa nkhani ya maphunziro. That's the education capital of this country for a very long time. Koma ndi kumene kuchitika zimenezo. Kumaona amagalimoto akuchita kuzembana nawo ndithu pamene tafika dziko lino mponena kuti we should be ashamed. And iwo amene tinawasankhaso kuti azitiyang'anira maka inuyo ngati ku natural resources kunduna. Honestly, nkhope zezo zikuoneka. What have you done so far? What have you done? Nkhope zikuoneka. What have you done to these people? Unfortunately, muzaona kuti ameneso tidawalemba ifeyo ngati Malawi kuti anthu amene atiyendesere zinthu katizi ndi amene amakhaso ma beneficiaries. Exactly. Ndi amenenso agwirisa ntchito nkumawotcha mauvuni. Ndi amene agwirisanso ntchito mitengo yomweyi ndi kumapangira ma business osiyana-siyana. Wina amanena kunena kuti pomafika pa road block atamakalacha ndikupezeka kunena kuti akusisa pa galimoto ndikumpasa wanjinga ndikumadusa bwino bwino. Are you sure? Njinga zambiri mbiri mwina njinga no. zasisa tutani zukaoloka pompa chasungada tumbala makalalo ndi mlandu ukakweza pa galimoto amalanda ndi galimoto yomweyo ukakhala kunena kuti wakweza pa njinga si mlandu. What kind of thinking is that? Abwana wamva mya kwankhulira achungamu akukambaza impunity. Chichewa cha bwino impunity ndi kuderera kukula mtima mwano mtudzu. That's the word I was looking for. Mtudzu. Now mtudzu kusaweruzika mtudzu wa bwana mukumaona andale nde kuja kwawo. Anthu antudzu ena kumamva mena kulankhulira panopa eti ali ku opposition kuti iwe unkalankhula choncho limboma nakubudula pano ali ku opposition mamutu ziyankhula moti munalandira Yesu muliku muyankhula mwa mtudzu so kwambiri mugenze mubwerera bwanji mukalankhula mtudzu. Mafumu mtuzu kufika poti ati kumtulusa maliro aje kuchinga sewatala. Ati apangira maliro pa sewatala. How? Akuti chifukwa chokuti iwo nda mfumu akoza kupanga zimene can you imagine? I'm just trying to give you different examples from all sectors. Mamawa anthu ali pa queue. Uku magamoto akubwera wina akuti akhoza panga overtake iye akuyendesa chi VX. Bwana watu kampani nake iwe lindi afika pamene pamene mukukambapo za ujeni za kuononga mitengo. Kwambirira ndikuizana ndi chunga kwambiri kunena kuti I think kuti chichewa masuwa amanena kuti alese adzipanga zimene zikusangalatsa. Alese pamalo pachi. Kumona kuti alese as long as upangazo zikukomera iweyo kaisi usangalatsani abana pakalizanu. But this is not a jungle. This is not a jungle abana. Ziko muno muli malamulo. Muziko muno muli anthu amene ali ndi maudindo. Kuphatikizapo so ifenga ti masiti. Issue yokudzana ndi kudula mitengo. Yes. Logging olo kumpoto. Yes. Kuti ukaonetsetsa anyamata amene amakhala nkhalango aja ayindi mabwana awo. You understand? Ayindi mabwana awo and mabwana awo ambiri amakhala nthandani. Kwathu konkuno we have had these issues. People our fellow journalists have done investigative stories. Umaita kuona kunena kuti umpanga bribe uyu udutsapa makala kamachoko atha kudutsa rapa. We have cleared it all the way. So corruption, it's even smelling very badly that side. Kumadusa sweeper ngati jema sakulira DPT imakhala kuti yakasegula zipata ma air mane akutsakala kumene kujaku titha kudutsa. So zimona ngati zophekera makamba chonchi. Komana in the next years that's when we will feel the impact of that kind of behavior. Look at the akabaza za njinga za moto. Chaos imwe kuchitika chief. Slowly they are getting out of hand chief. Their numbers are increasing. Yes. Even impunity. Yes. Alipo ena kuchita zinthu. Yes. Kuma they cannot, not even now. When parliament passed the bill. Exactly. Kuti pano banthu they must be regulated. Yes. But akumadusa police. Nitu ya dindo opanga zimene zichi. And kugaliza ko point ako apakapanga transfer kwa majuni office za musi. Tiriso ndi vuto m'Malawi muno. Pandale zathu timaona ngati kuti chaka cha chisankho kapena tikamayandikira ku chisankho tikhwefule talole anthu apange zimene akufuna ndi cholinga chonena kuti ativotere. So in other words, we love power more than we love this country. Timafuna ndithu kukhala pa mpandopo kwambiri kuposa mmene timayikondera dzikoli. N'chifukwa chake zinthu zina boma amatha kuziona koma nkuzisiya akuti n'chaka cha chisankho. If you want to be a good leader, ngati mufuna kukhala atsogoleri onena kuti anthu azakukumbukirani as very impactful leaders, muzakhala atsogoleri onena kuti simuzayang'ana kuti wakuti akomberani m'manja kapena ayi. Muzapanga chinthu chimene chothandiza dziko lino. Tibwera kuti tizakambirane mmene tikuonongera chilengedwe chathu. Tupeze makapu.
kuti tipeze ndindani kuti zikuvuta bati Yes, zikuchitika it's bati important. lero timangoti tidzizule mongodusa komano mukhoza kuona kuti imene ndi nkhani yayikulu tayikaso anyamata aseza zipika kudusa magalimoto aja iwe namondwe kuti just for us to look at that look at that anthu amene ajawa akwadusa yes to look at that kumaganiza kuti everything is okay then we must be sick people chabwino tichokepo pamenepo timati tiyang'anenso a Trump ku America angoti kungoti alumbira Trump amachita kusaina ma executive order makamera akutani akubwera kumafusa what is that ndamauza iyi ndi amagenda awiri that's a big one kweche tikutuluka ku World Health Organization amene amangotipera ndalama America aliyesa mango ibetatulukamo kuti nde ya ndalama za ku Africaso aziyimisa kaye kuti aunike mmene azatha kuchitira ma administration ya Sinta vision ya Sinta zimene amaganiza a Biden simene akuganizira Trump we go ahead ma projects awa kapena and anthu mwe akuchosedwa ntchito amaita kuti na Wayana Jonah you are fired angolemba pa over ba so hati ai udabwera iweyo basi sindikuzola udabwera bwanji iweyo you are fired nubwesa anthu anga amene akuthamange kufunikira kopanga zimenezi nthawi ya nsanga kotani kuipa kwake so kumena kupangira a Trump kukotani kuti ayimisaso even ndi ndalama ndiyo matifika kuno ife tikuvutika ndikale uchimba msanga msanga osapangira budget ndalama zopemphesa amalawi that's a lesson we should get chifuka izozo ndi zawo who's your America so for me chifukwa chimene anthu aku America anamuvotera Trump ndi zimene zizi sankabisa zimene amafuna so telekeze chipani cha Republican amachicha kuti a part of common sense amatero yake ndikupasani chisanzo cha nkhani ya World Health Organization dziko la China ndi anthu 1.something billion people and the contribution yao was just about 39 maybe to 50 million US dollars. Pomwe America contribution yao about 500 million. Kwa population of America about 320 maybe somewhere there. Now Trump akuzifusa kunena kuti ifeyo population yao 300. Tisitika 500 million. Awawa 1.2 billion. Azisitika 39 kandi zingati menako akuponya. No. We are out. Mukuti berandalama. When you look at it from common sense perspective, muona kuti it makes sense. Koma ukakhala kuti uli mbali nayo yopemphesai. Obviously this is umapyantima. Chifuka kumbukirani World Health Organization kuti ma project ambiri kuno Malawi amenenso akulandira support imene ikubwera chifukwa chonena kuti America imasitika ndalama zicha and by the fact kuti achoka muona kuti ma program ambiri ndampaka ale ma project ena ngata ama RT ndotero muona kunkhani za umoyo ndekuti ife tivutika but also maybe that's a wake up time for us kodi ngati dziko ino amene timakulipirani kuli misonkho yathu kuti muzikhala muzitiganizira on our behalf did you think kuti kodi uyu atatu wawina patokhala policy change do we have a backup plan were they even thinking about that so for me ndikuona ngati kuti mwina is time yonena kuti anthu ngati dziko lino la Malawi tizipanga zosamalira nzika zathu are you sure inu yomwe adwala ino mwana wanga adwala kena kanena kuti achimwene ino mwana wanga adwala mungampitisa ku chipatala mungandilipirire I'm sure maybe it's kamodzi in a time of crisis muthandiza kumekena if it's happy timunena kuti achimwene anawo mene mabeka ndalipo tinagwirizana are you sure amalawi azi kudwala ife tizikapempha ndalama and yet ma VX timagula ma VX kuti ayende pansewu timayika toka mafuta ma allowance koma za amalawi kudwala tikapempesa common sense is no longer common abana ndithandizeni anthu amanena kuti even VA amaliyani va ikufunika so va ambassador zake kufunika so va to check va zoma kuchita Trump mwamsanga bana tungodusako neba akamachokapo azikusazika chifukwa choti kumapempha konchere kuti ukafika gogoda uli kuti neba ndi kumako unakandiuza chere titeka kuti the only thing mina tinga chide mina kungozimvera chisoni mina ndine nawo wayana it's a money Trump about it's not your money Trump is on they can choose kuti taxpayers money ya tutasiya kubereka yes the more reason kwa state we need atsogoleri kwathu kuno organizer
amene every ndalama imene timayipeza igwire ntchito malo mwachi. As we were coming here, maripota akunena kuti kuzomba ku hospital sidalipire 100 chakuti miliyoni ya oxygen kulibe mpweya amenewo ili ngongole nda Afrox about 170 million. Maripota even suggesting kunena kuti akuti pa kwizi hapa zimene zokhala zilipo kwa mafuta zayo urazalelo ba uku kulibe. You understand? So that's how we cannot even prioritize zinthu zofunika moyo wantu. Koma kuti galimoto ya bwana yoti imadya mafuta wakuposa mtengo wa oxygen yo ikuyenda be paseko. And brother, you cannot even say no. You understand what I'm saying? We can choose to say what pano pa easy. Ndifanto vesa chisoni. Mukamona Trump mau amene akumasogolera ndonena kuti America first. Yes. Yetu. Ndeni maziganizira kuti taganizana asogolera athu adziko lino. Titamaika kuti Malawi first. Yes. Muchina chili chonse no. Izi zokomera zina Malawi. Nkhani za mafuta sizinga mafuta meto kunena. Nkhani za forex izi. Nkhani zosiyana muona kuti gwero lake ndikuzikonda anthu osakonda Malawi. Simple. Siti kukonda ziko lathu mokwanira tatende ndiziphunzirako zinthu zina avitumbiko anthu akwamenya ineyo. If you ask, this is my personal opinion. Abwana ineyo I like the guy. Agwedeza iwe sungakhale nduna iwe sokukhala gulu limodzi lomadadaula nawonso ukhalira iwe tinakusankha kuti ukhale pamepopo kuti ugwedeze zinthu. We can argue or differ about my procedures and whatever, but principle. Guys, ngati pale anthu ena kaupanga zolakwika bwana akupanga zinthu zolakwika tisanyengerere. Yes, tipeze njira zokuti chanchan, but the truth of the matter is we need people that can shake things up. Osangoti business now, as usual. Wanda, we're not talking about Mumba. Yes. Come on, just look at kuti my predecessors are. Yes. Mumba. Yes. Adayamba sunao. Magwedeza. Kanka kusiyapo. Yes. Kanka kusiyapo. Yes. Already as we speak, I'm hearing that ambonea kuti Mumba aufuna zina kumeneko. Yes. Kuli. Yes. As long as tuinazo zorondora, but to friend kwase zinthu, amalawa azathu akuvutika, ina got no kwamza bwana. Yes. No, let's go ahead. Anthu amene amakhala kuti ali mu nthuzi mwa ujeni. Yes. Mwachinyesi. Kukabwera dzuwa kuti kukumisa bwana amakwiya. Amadandaula because they were benefiting from a system zopoira. Wina kakangofuna kukonza system abwana umalandira ujeni. Resistance. That's a story for another day. Yes, of course. Tipite nkhani yathu yoyamba imene tikunena kuti amalawi ochuluka amati akaona mitengo ya zinthu imene kukwerera tumakhala ndi mafunso kuti kodi chuchitika njani. Katundu yes amayenera kuti akwere. Koma as you're going to see in this video, anduna oona za malonda ndi mafactory mdziko muno akupereka chisanzo chokuti iwo atapita ku shop ina siku limodzi patadusa maola awiri adakapeza katundu yemweyo wakwera kawiri. Iwe Francis Namondwe vinga honorable Sosteni Gwengwe akuti bwanji akuyankhula mchingerezi tibwera pano kufotokozera nchichewa. So we did this because in our observation the last few weeks the way prices have really skyrocketed. Myself, I was buying some few stuffs last week, and in a space of 2 hours the same shop raised prices twice. And something we've not seen in the recent months, so to speak. So that motivated all of us to go as aggressive as we can so that we can put private sector back in line according to the law. Once there's stability in terms of practices, so in terms of prices and in terms of standards, then you would see the ministry again engaging private sector in the diplomacy we always do. But this time around, it's a time of crisis. We needed to do what we're doing. And like I've said, we'll continue doing this, even with media exposure, up until sanity returns, up until dignity and decorum in the way we do business returns. Otherwise, we have no apologies to make. Nduna yoona za malonda ndi mafactory trade and industry honorable Sosteni Gwengwe akunena apo za why government pakati painaoneka kuti yazuka unduna wawo kugwedeza malonda kuti mitengo ikwenda bwanji zikhala bwanji wamumba na usakuyang'ana zawo. But he's saying kuti he's not going to apologize for that because pakuoneka ngati makamba za impunity zija where you are having anduna anapita ku shop komweko kagula chinthu abwera akupatapita maula awiri akapeza kuti mtengo wa chinthu imene achipeza chija chakwera. Chuchitika njani? Pali mbali ziwiri.
mbali imodzi ndonena kuti katundu amene tinaye mdziko muno ochuluka timachita kugula kunja. Now anthu amene amagula katundu wakunja amagwisa ntchito ndalama zakunja zija $, foreign currency kuti akagulire katundu uja. Now unfortunately ndalama zija kuno sizikupezeka pa formal market, that is kuma bank. Ukapita akuza kuti ndalama kulibe, ndipo amene akumatenga ndalama ku bank aziziwe zonena kuti ndi nzika yapadera ya dziko lino chifukwa na an ordinary Malawian forex sakumaipeza ngakhale kuma commercial banks ndikuyankhula ndine ndipo ndi dumbo. Number 2, ena amene akuma nanga business tisiye ayi anthu akumapita bekunja makagula, akumapita pa informal market, akumapita pa ziboliboli, akumapita malo sena akagula pa black market. Dola yo panopo kuti uipeze ndakatu ndi Malawi kwacha 3,500. Ena akuipusha ndi kuti mpaka na ifike 4,000. Now munthu amene wagula 3,500 kwacha dola imodzi akapita kunja ndukagula akabweresa kunoko azachaja pa mtengo wa black market kapena pa mtengo wovomerezeka wa kwacha $2 rate wa 1,751. Obviously azachaja pa mtengo umene anapezera ndalama dola ija, meaning kunena kuti mitengo inayi ikukhala regulated by forex availability. Kupezeka kwa ndalama zakunja ndikumene kupangisanso kuti ndalamazo kuti katundu amene akubwera ayenera kuti akwere. Chifanana kuti anthu acha akabwesa katundu uja kumbukirani amsonkhoso pompo afuna kuti akhiye amsonkho akabweranso nonse akumayika ka markup kuti nanga ndiye ndingogula inenso nditengepo kena kake mapeto wake amene akumavutika amene akumakhala at the receiving end of this process ndi none other than the buyer. The poor Malawian on the street ndamene akumavutika. Musanapite fundi yachiwiri yes. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve Bank, yes, ndi imene imayang'anira misika ya ndalama. Financial regulator, yes, the regulator. Msika umene timauziwa ifeyo ndi formal market yu, yeah, umene ukuti dola ili pa 1.8 yu. Ma banks, ma commercial banks waka ni ma bureaus ndotero. Msika wa informal umene ukumakhala kuti dola yomweyo mabanki mulibe koma kunjako iliko andili pa mtengo umene wo mpaka na 3.65 whatever memunena kuti kuthamangira akuyang'anira ndi ndani kuti mpaka na wakhansika ovomerezeka anthu makagula anthu andisauchitisaso manyaziso kumakagula. As long as nsika umene ulipo, are you sure in your dollar izipezeka mu formal market alipo munthu amene angatenge dola yache siku ngati nali loli ndukayigulisa 1.7 malo ovomerezeka mu mena mayang'aniramo kuti ayiwaja akamagulisa nonse azipeza kwa commission kapena apita nayo panjapa ngati akubwera abusa kumanena kuti kodi maona labo maona labo wetu uzisa mala akuti maona labo uli ndi nzako wina wake mumasinthira kuti ndamazi mumasinthira atini mumasi wana ndi vanhu mumasinthira kuti ndamazi mwansanga black market tisamachite kubisirana ili controlled by anthu opanda mayina. There are people controlling this, but they are nameless as we speak. Alingati amaya mamusi wacha timaona yes, customer la city mamuona kwa amaya amajama gulisa exactly amabwera ma customer la city madziwa exactly. So ine ndikuwuzani kuti zona zake nzonena kuti dola Malawi ilimo madollars akupezeka panopo ndiuzeni kuti ndipeze madollars ndikupezerani koma pokapeza dolayo pali anthu ake okuti mukakayankhula amadziwa ise chain koma ndi anthu okuti even a fiscal police kwa mangalero mamawa mazulu amakhala tatuluka olo even a fiscal police iwo kwauza kuti akupanga black market ndi awo akuzani kuti amenewo ayi tinayesapo tiothamanja. So in other words we are creating this informal market chifukwa chokuti is benefiting anthu amene ali ndi zimphamvu anthu takalizana anthu amene okay ndikuwuzani anthu amene amapeza dollars mo yes pali anthu ma civil servants yes, amene amatuluka kunja yes, akamatuluka amalandira allowance yes, allowance iwo amalandira ma dollars akapita kunja kuja samakagulaso zinthuzo amatha kugula kapena ayi akabwera kodi ndalamazo amasachita declare ku Reserve Bank amachita declare ku commercial banks amapita nazo pa black market
kuli anthu amene amaenda VIP mukasamva kuti a president akupita kunja ulendo amaenda kumaenda anthu ambiri mbiri amene amaenda da president onse aja amapasa priority amatenga $. When they come back, where do you think they go? Amakasintisa ku bureau amakasintisa black market. Now, muntu amene amapezeka ndi dollars zimene zija amakhala, there is the privileged people and anthu amene onda amene amayenera kuti athandize dziko lino, unfortunately they are part of the greed. Ndi anthu amene nawonso afuna kuti adyere. Now munthu mufuna kuti athandize dziko emweyonso afuna kuti adyerere pomwepo. The people who are supposed to regulate us are the very people who are benefiting from the forex crisis in this country. Now, are they justified? Mabwana amene kuti azidaba kuti mitengo iyi kukwera bwanji yet mene mwafotokozera papa. It means that we have created a problem that is also creating another problem, but we think we can solve that problem without dealing with this other problem. How do we do that? Maybe I am tipite kwa abankuku is easy sisatipwetekese mutu uyi nazo ogula katundu wakunja zikumamveka bwino as long as the dollar ikupanga behave mene kupangira behave pano then you can as well forget about controlling it. Ezimba thing mina unena wayana well explained kuti chimene tukuithawira for market ndi chani mitengo misalignment ikuchipa. Okay, misalignment ndi informal marketing, black market. Mbali nayo ndaba yatuyo the buying power inatangalikale ndetu funa kuti tizikapeza ko mina ku black market iko koma kuti uone kuti chikupangitsa kuti tizikhala yopanda mphamvu choncho anthu kumaithawa kupita black market ndi chani. It's something, there's a treatment that has to happen koma it cannot happen now. Say it. Okay, takambaba mbuyo kuti kuti munati muione mene kwacha yathu kuendera against other foreign currencies kind dollar mupezona kuti it's a fake one. It doesn't have. So you're talking of realignment kapena devaluation. Is that what you're talking? Devaluation. That's the best that could happen. But koma treatment mene singachitika loli. But when you devalue the kwacha, para market is so much. Yeah, but dollar yokuti boma ma dollars walibe oti abwere mu system. So you have devalued the kwacha. Now the kwacha, for example, is trading at the 2.5 machisazo in the formal market. Koma mulibe mobe. Black market ikafika pati. Now gonna be at 6,000. Now wanda ndimafuna mwina wayana mena mafuna anamaiza kubera mu just ndipatsire mfazi nayo kuti issue yetu kambira na madzulano wa yokhuzira ndi kukwera mitengo kwa zinthu kuti tipite kunjakwa bwana ngati kuti chinthu chimodzi chimene amalawi ambiri akulira nacho palipo ena amene amadya chilichonse chimene mapatsa ka 5 pasiku. You understand? Yes. Everything they eat was talipira. Okay? Sadziwa mitengo. Sadziwa. Amadya chimene akufuna. In fact, amadaba kuti kuti tikudandaula kuti bread wafika pakuti. You understand? They don't know the price of bread. And akamabwera kumanya kuti we are feeling with you. I was mbodzi aona masali ndife. Ena tidaona 4 years ago. Mimba zake nzimenezi. Anthu atuka mimba atu. Kudali kadabwi. Yes. Yes, pano mimba zavumbuluka. Now, chinthu chimodzi chimene tuenda kuti tivomerezane. Zinthu sizili bwino. Mitengo. Sizili bwino. Yes. Okay? Taonesa abwana sichikuoneka bwino. Koma ife tachiona. Imene idali Christmas. 2020 abwana. Mozi mwa shop mdziko muno idapanga mmene mambira pa 18 December Christmas promotion kukafika pa 20 December. Mutakuona mwina tengepo mtengo wa mafuta umene ndi 2095 kwacha. Amene mafuta adali kugoma 2 liters. Pano pa mafuta amene ajawa ali tanga na chanyuwana bwana tikamanena tizikhanga ti mwina tukokomeza iyo inali 2020 iwe Francis amene timakula ndiyanodisha 11,000 uje mafuta omwe ajani pano pa 11,400 awo pa number 3 pa number 2 pa 2,000 yes ali about 11,000 but that's yapambuyo pano pa they are fluctuating around 14,000-15,000 yes kuchoka pa 2020 2,000 chakuti yes what percentage mukaona Christmas ya chaka chinono imene yoyo ndi yoyo ikuoneka no kuti sobo ujano uyo anali maujeni uja adali ma sobo adali ma 700 yeah 5 yes my god. So anyway we just trying to paint a picture chifukwa mulando opanda mbulu mafuta yes ndamanya kuti ngati kuti chinthu chimodzi chimene amalawa kudira nacho kwambiri and zimene zakhatumani na mbuyo mulina kuti
even amene akulamula paka dali pano chinthu chimodzi chimene atha kuwaswala njoka mphunu kuti thwe Malawi kuti ndikulira nacho ndi mitengo ya zinthu imene agwengwe angodziwa sabatathayi akudabwa sabatatha kuti atatapita ku shop kawiri ifenu ndizimene kale nimeni makhalira tikapita ku shop kutenga quotation amakuza this quotation is valid for 1 hour. Somebody was telling me kuti paropa za fema nyone lukolo mshopu anyamaraba amba kulandia isi ya majumbo hapa amakuza nifuna kwezi fulumilani akweza jamba tu yes ukati ndikateke dola payate omani it's gotten to that level zafika mbele popo sisi bwino koma now titani because nkhani ndi imene yoyo akulu we know kuti katundu silingamagule mtengo meti kagula 2020 that's not what we're saying mubira manthawi katundu amene koma tikunena kuti amene akukwerera kanyanya tikangana inflation is at 28.1% as of November December 24 inali 28.1 tikunena kuti chuma cha ziko chikwera at 1.8% chikwera choncho mchaka chimechi 2023-2024 chili 1.8% zimene anthu ena asamana kuti tifotokoze bwinobwino kuti masamu ake tikuwerengera bwanji because chikwena kuti tizikhanga tikupita ku recession anzathu limakhala kuti negative growth then we're talking about dollar imene tikunena kuti misika yavomerezeka tikuti ndi 1.8 misika osavomerezeka is 3.6 ukamaona zinthu zimene zizi how my exchange rate ndimene ayikirapo pomo how do you manage mitengo ya zinthu when you're looking at these factors amene amachita contribute what is it that we are not doing right Ochunga and who must act now who must bite the bullet because imakwana nthawi bwana kugwira moto ncholinga chokuti upulumuse wanthu. Unfortunately ndikumazifunsa kunena kuti kodi muchaka cha chisankho amene timawatchula kuti asogolere ndokonzeka kupanga ziganizo zopweteka zokuti zitha kuthandiza kusongola sogolo la chuma cha dziko lino and maganizo enawo ndonena kuti atha kuotchesa mavoti. For example, timakhala ndi zinthu zina zimene zimatitengera forex mdziko muno and anthu aivina achuma akhala kumazikamba koma ndi zinthu zonena kuti tikupanga regulate maiko ena we have seen other countries putting a regulation kunena kuti na panopo zimagambo to zikuluzikuluzi makosana taimisane kaye komana ngakunoko zimene manena chunga timayankhula timezozo yes koma kumbali kwa ndifani manena kuti are they willing are the measures that akamati ndi ndindo in their minds they are judged by the cars that are driving. Yes. That's the thinking out. So nzimene kunena kuti so for example mutanena kunena kuti no this is too much. Can we put a stop mwina pa importation wasn't easy chifukwa ndi ma luxuries ndani angafe for this na msintire VX kubomako we need that forex for other things. Necessarily mu reform zimakambidwa ma austerity measures wazimakambidwa takamba sama meetings kuti ma meetings ena amene timapangira kumangochi kusalima akunkhatape ni ma meetings ena onati tamapangira takati koma muzaone mina mapangira defend anthu amene ali ma beneficiaries amakuzani kuti no that's little money amakuzani kuti no ife timafunika malo tikaganize bwino for kuganiza kwathuko ndikumene kumathandiza dziko munthu wawefe tikudziwa kale ona manyanja waganiza tusumo ipe kuganiza ona munthu uziona mpere manyanja iwe tikudziwa iweyo we have grown up with you chila sindandi chani so kuti vena kusankha khala kuti uzikhala kumene koko ife timanda bwanatheka bwanji iwe kuti ukhale nduna you can think now because so for me ndikuwuzani kunena kuti for example Reserve Bank of Malawi yes I think kuti Reserve Bank of Malawi can do better. I know kuti nthawi zambiri manena kuti ma technocracy tasiye vuto siwo iwo amangomvera andale zimene no at the end of the day taonapo kuti ife anthu akunena kuti ine sindirola ngati mukufuna ndekuno mundichose ntchito taonapo Malawi zikuchitika. I'm telling me kunena kuti ku Reserve Bank of Malawi anthu awa a fiscal police sakudziwa malo amene muli ma outlets ama dollars a black market. They know these people. Why can't they clamp on them? Because no one is prepared to do the right thing. Because they're the beneficiaries. They are beneficiaries. Sad. We'll take a break. Tikabwera kumene kuti pitilire ndi program yathu ya lero pa 26 January 2025. Kuyangana nthawi ndiyo chepa. We wish we had more time. Koma tiwona kuti tipanga manage bwanji. Let's take a break. We'll be back shortly.
Here at Sally's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, ThinkPad E4 laptop 8 with 500 under 12 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sally's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sally's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sally's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Hot Current pa 26 January 2025 tili ndi ochunga maphang'ombe komanso tili ndi amsuku za Jona Bankuku mwachidula Jona mungoseka za cost of living titani chifukwa chokuti ndi nkhani imene amalawi amati akamaona panopa komanso boma linoli limene lipo lidavomereza kuti zinthu zikuvuta koma we haven't seen a solution per se. Ineyo mwina mungu achunga lambo kamba nkhani ya chisankho. Yes. I cannot avoid talking about that. Kuna kuti katine na mwantundu wanje pali anthu amene pano ali mboma ndamene akulamulira zinthuzi ndamene akumaona kuti titha kupanga bwanji zinthu kunena kuti tikonze izi. What I've zimene ndaona kwambiri kulibe the political will kuti tikonze zinthu kuti Malawi amene tikumupanga governor ukhenga moyo wake kumende bwino. Why ipamene madaba ndipo kuti ngati ukufuna kuti amalawi aja azikukonda azipitirira kukufuna kuti ukhale mtsogoleri wako umene kuti konse zimezozo wili imene yoyo imaswapa atipo. How can you not think kuti if there is one thing that I must do is to make sure that Malawi azimva kukoma, because as long as akumva kukoma they will make sure kuti I'll give you a very good example. Tita gwetsa mphamvu yako aja ni 44%. Just 20 Yeah. Yes. Oh, the last one. Tingane abwere president Joe kujaza nkule. Yes. Abana kunabwera one a list of austerity measures. Number 2, tida auzidwa kunena kuti pali tinjira tina timene tufuna kuti tiike tukusho na Malawi kuti asamve kupwetika. Koma imwefundirana na mizatu. Brandina zikuli awani. IMF ngati pala twena so amena matinamiza and timanyengerera. Because guys, they sold us a dummy. They lied to us. Where is the money that they should supposed to buy? My point is kuti abana as long as kuntundako and they are comfortable how they are spending ndama zatu. Yes. Carelessly. Today they are here, tomorrow they are there, without considering plight ya Malawi amene pa September agenda chiwanje atakuchecha mosa samala. Chimene chitabana, it's very important. Kuti onetsetsa achunga sadani kunena kuti abana kuti ufunse Malawi kuti ndale zikuenda banje Malawi pano. Chimene akuuze wena ali esikumane naye. Chuma si kuenda bwino. Chuma si kuenda bwino. But if you can't manage this, uzipemphera kwambiri. Ayi. Osama mnamizira Mulungu sotu amaona kuti zisalowelere. Abana Mulungu anatipasa nzeru. You need a miracle to convince the Malawians. Maiko amene achita bwino, palibe amene anachita bwino ifada adapemphera kwambiri. Abana tikapemphera. Miracle. Yeah, tikapemphera Mulungu amatipasa nzeru. Ndipo Bible mweyo imanena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito nchakufa bwana. Now if you ask me, let's put it. Yes. You know, if you ask me, sindinaone chidwi chani yonena kuti Malawi tofuna timpulumutse bwanji munyengo zimene akudutsa. Chabwe. Are we ready to fix? We have been hearing okay, we are fixing the broken systems. How much have you fixed this far? You're not okay, mwapanga fix easy. This I'm saying, ndukudziwa unaona kale administration zambuyo anani mavuto awo. Nobody would mukamakoza paipi yokuti ikutaya madzi ndi madzi sakutuluka uko. Anthu akudikira umene kuchota mwe madzi sumauza kuti ndakonza. Amangona madzi akutuluka. Koma madzi auti ndikukwaza kuti paipi magesa akathima. Sumauza anthu daya aka. Umangova kunyadira.
So but it's zina, you don't have to say. You are able People to are see. going to see for themselves. The more you try to explain, the more we know you are not doing things. Yes, the pipe is fixed, the electricity is back. Pana ifune imodzi chimene titakweza titayiwala. Yes. Manena kuti pala anthu ena amene they're taking advantage Yes. of the situation. Yes. Chifukwa olo dolayo Yes. sikuti ikumachita kukwera kawiri mwina Masiku. within an 2 hour hours, yes. motero mu ayi. Yes. So pamene tili pa mavuto tikumbukire kuti alipo anthu ena amene amapanga be benefit pa mavuto a dziko lino. Yes. Ndiye even mashopu zinazi tiyapempha aunduna wa trade kunena kuti zinazi nzofunika kuti anthu ena azigunyuza kumene because kwinaku ndikuba ndumbava kwina Trade kubwereka umumba. Akanayika kani manambala mu every shop. Edu. Amalawi. Mtengo wa chinthu mukauona kuti wakwera kawiri imbani nambala iyi muli mu shop momo mukujambula ndi phone. and you know kuti mashopu ena sakumayikaso mitengo. Yes. Edu. Umakazionera pa Yes. timpacha. So can we put some kind of enforcement? Tichoke pamenepo tipite nkhani ina ya running mate. Ku MCP atakhala kuti migwirizano yavutiratu. Ndekuti ali ndi option awiri. Yachitatu yo tiona tifotokoza. Atakhala kuti MCP sakufunanso kutuluka panja kuti iwo akuziona kuti 50% plus 1 Yes. tidusa mena kumana miziri anthu ena. Palipo anthu ena akwana miza apule. Yeah, of Apule. course. Timenya. Anthu abosa. Awana miza. Apule akuna miza. Akuchitsira manyazi. Awa anthu ena mukakabwa nkho iwo anabakale ndama zawo zokwanira. Yes. They'll be safe. By the way, mundikhala sulatu. Khala ndicho ncho. Oho. Ali ndi ma vice president awiri. Poti president amachokera central region iwo umene amapangira zinthu zawo manana ndi ma vice achokera zigawo zinazi. So iwo chigawo cha kumawachi sanachike mu system mwawo. Ndikuti kumpoto kuli Catherine Gutani Hala amene amakhala ngati first vice president. Yes. Second vice president ndi Abidamia. Mokuti apule ali ndi azimayi awiri standby. Atha kutulapo mmodzi ngati running mate. Atafuna kuti akhale momwemo. Aliso ndi winanso amene padakali pano pa ndi vice president waziko atakhala kuti akuyang'ana beza Michael Usi akhoza kuona kuti ausi chiro dayamba kale mwina waigwira bwino umalizisa ndikhala nawe zimene zozo ndi amali pa MCP ngati pali akukangana okhaokha ndendiwo ngati pali chipali chimene akulumana anthu okhaokha zoti unaone kuti anthu inu Yes. nino anthu anthu ndwanji muli muboma the intra-party Yes. politics in MCP Anthu akukomana kopsa. very sick ndikumeneko DPP amuthalika ali ndi ma option 4 Atakhala kuti sakuyang'ana kwinayi tikuzikuguda pantima. atakuyata kutenga Achapi Muhango kumpoto Alfred Gangata Percent. percent akugwedezaso Alfred Gangata ndipo MCP akuchita kuwina kongo then pali a Bright Msaka kumawa Western region. then pali a Joseph Mwanamveka kumwera atakutenga tayunikeni imeneyi MCP Kodi anthu mwaimbazi pano ziwedizi? Ayi, Tambazi pano zizi? tamalizira pomwepa ena Mwakumbukira nkhani ena wasangawine paukase Major political parties. ine ni manena kuti UTM with Chilima they go to 1 million. Yeah. I'm not sindikunyoza amene alipo panopa komano how much have They you still done have time. They still have time to kuti pauka Akweze ma structures catch. even pa ground. Yes, So yes. tikamana choncho siri kudala ndaka Aye, pambe aye. siri kudala ndaka achimwene anga ayino kuchihana you know ni manena eti Yes. achimwene anga ujena akondwa ni nankhumwa you know tizinena zoona kulakulu chifukwa ndalama zija pena eti anthu amafuna ngokudyera zipani zimene zipikisane mwa kupikisana president ndi ziwiri ena akumaza ona kuti iya ino akalephera no 50% plus 1 uja round 2 ife tizakhala no joka chanjani zimenezo abwana zitha kuchitika kutsosa chitika but with due respect zipani zimene tukumaganizira kuti zipanga form next government itokhala MCP yomweyo yes kapena babwera DPP atha kubwera ndena ndazawo koma ena osewa atokhala Pauka. pambuyo pa aya mwene tisaname andi ngati mukumufuna tiza ku September ndimpompa achunga fuso ndi limene lolo aujeni ndani awo achakwera ngati pali nkhaniso imene ikwaswesa tuloso ndi imene nditenge uyu chifukwa chani nkhani ya ma running mate ndiyambe motere achakwera uku kuli amuthalika kauku kuli akabambe kauku kuli achihana uku kuli a Joyce Banda asogolera onsewa
ali ndi ufulu osankha munthu amene akumfuna kuti akhale running mate. Chifukwa tazionapo kumbuyoku tithoma soko tithoma khala limited ndi mayina amene tikukamba. Jabi muhango anana muona muntali kamwina akuganiza munthu wina completely. It could be thinking of someone completely. So mangofuna so kunena kuti pamene tikupanga comment, I want to be cautious of the fact that manena kuti in an event kuti akufuna kutenga muchipani mwawo. We are not saying kuti this is the only option. Tinanena kuyambira kutakhala kuti afuna kuti angotenge kwa anthu mwali nawo. Awa nata si muntu tukukamaka vice president. At least ubakhala now ine ndikuza kuti ndiyambe ndi MCP. Yes. MCP tiuze zoona pano. Ma chances oti mungapeze mavoti ambiri ku Eastern region ndi ku Southern region ndukayika. Mavoti ambiri anu mwapeza ku Central region. Koma ku region ina kumene mungakayeseko kuphupha mwina kumpoto. Now kumene koko the only way MCP ingakachite patukutuku ndi itakhala ndi candidate amene kumene koko anthu akumene koko akumfuna. So for me ntakhala chakwera, what I would do is sinditengera zimene ine ndikufuna, nditautengera zonena kuti kodi anthu akumene koko akufuna ndani. For example, I'll give you an example. Timamva za amumba nyamata watu wangotulukira kumene adabikisana by the way yes ndakutani hala and kumene competition amatengesana exactly mona kuti competition yaikulu ndi akutani hala ndi amumba. But if you notice in ordinary modes ku convention azikale koda chama futa wana kona ngazi azikale tu azikale kabisa na oba ujenesi yes yeah azikale asiyani kai pambani. Now kumene kucha kumpoto muona kunena kuti even misonkhano ya mapanga amumba amaoneka kuti antitukunena nditu many failed money. Yes, no apology. Amaoneka kuti he's liked. Yes. And amaoneka kuti ngati akubweresa a new energy to the party. But is manena kuti anthu ena amakonda chipana, anthu ena amakonda munthu. Amumba amaoneka kuti ali ndi following ina imene is just particular and exclusive to him. Anthu kumwanyadira kuti ni mumba tinapita ku convention limodzi. Mukumbukira. Mene anthu amaoneka kuti amamunjenjemerera. Koma agotani hala in terms of institutional memory, in terms of history, mbiri ya chipani. Iwo ndi munthu onena kuti ngolemekezeka. Kuchipani iko maka so kuchipani maka chigawo cha kumpoto. So at the end of the day, you have to ask yourself as a leader kuti it's not about kuchuka. It's not about kuti uyandi udindo wanje. Kodi amenanga ndibweresere mavoti ochuluka ndani? For me, if I were to choose between the two people, there's a likelihood kuna kuti amumba may actually excite a northern voter maybe than a Gotani Hala. That's what I think I can say. Now, Alias is entitled. That's your opinion. That's your opinion. My opinion. And you all know an apology. Yes, it's your opinion. Yes, it's my opinion. However, chimene chumaza vuta kwa MCP. Mamota aziyangana chisankho cha 2025. Alibiza tukangana na chisankho cha 2030. Kuti tasatengi kwacha kwera ndani. You know, zimene zonso zikumachita cloud anthu ena ake amene amazitenga kuti iwo ndiye iwo. Ine ndiyambire pamene. Iyambire pamene. Ababa, mwina nthawi sidola next week titakuzamaliza yamarani meeting. Ndifuna kuona kuti point pamene nawo anthu kunya kuti kwa MCP kuli anthu amene akudzimva kuti after achakwera 2030 ndizatenge. That's why kuli anthu ena we know them, they are very careless now. They can do anything else. Kachakwera wina kasawina as long as ifeleke kuti tatolera zathu so zapangira 2030. Yes. As we speak kuli makampu 1 2 kanda atatu. Yes. Uyu akumazipanga line ndikati mukena KMTV komeko. Uyu akuzipanga line ndati mutu mwawo akudziwa kuti by 2030 chokwe saulani sakalako ndamba dakayanga na MCP chonena kuti kodi ndiyenda ena they even kumalipirira mashado ena ndiyenda kuti ndikulipirirayi kuti akakhale aphungu awo akamazafuna ujeni ukandidate wa 2030 ayiwala kuti pali chisankho cha 2025 choti aduse. So chinthu chimodzinso chimene achakwera akuyenda kukhala very careful. If we can't lead matrends awawa tukauza pano kuti kwanu anthu akumenyana inuyo mugamaganiza kuti mune akupanga kampeni za inu 2025
you see them making noise, but trust you me, akuona kuti zitanizaenda, it's fine. Sisinaende, them they know they are planning for 2030. That's what is that. Whether they mess up the presidency, I better don't care. Yes, and it's very sad, very unfortunate. And the parliament mamuta asatire ma structure achipani. Yes. Azitenga kuti onenda mphamvu chipani chakhanga cha kunyumba kwawo. Exactly. They are operating things from their homes, from what ngati pali chipani chimene chini ma structures omveka bwino nda MCP. Yes. How can the people be keeping things even in their homes? They've got the headquarters. Branch kuno ma office awiri. Yes. Pa clock tower ina pa chichira. So my friend wanena kuti mwina waya nasina bwini. But trends ametuka kwa MCP today. Some characters ametuka kwa MCP today. We used to see them ku DPP. Yeah. Abana kuchipani kuja anthu wakhala kuti usimbwa ama kupanga withdraw pang'ono akona ngarodzwa ndiwo ende mina tasire so abana sungapanga zinthu weka throughout sizikatheke ine mungapezeka kuti mufuna muzawerenga news nokha mufuna mupange program kwina kuti masida anthu ena apange zinthu zina. That's why ku convention ya MCP kuja akasankha uri director wa youth uyu ndi wa treasurer sungapanga pangeno zimene zonsezo weka aliyesa akhalepa udindo pache munthu sungadye zonse sizikatheka zimakutsamwa. yes so tendibwere ku DPP mwamsanga nthawi ndiye koma imene ndiye yatifuta kwambiri kwambiri mwina tinene kuti chimene ndiye zakhale main topic yathu next Sunday because if you have out any permissible sinamalize tikana atimayena tikambeposo za ausi kodi ausi ndi ati aliyeseyo timuone kuti agodani hani ndani akumbawa ndi ndani ukuso ausi ndi an interesting character so kuku ndi Gangatayi amene central region ija wailowa ndithu kumuona misonkhano yake imene kupangira kumadaba kuti kodi iyeyu wafuna nokuidya MCP from their bedroom. Is an interesting guy. Now ndimakamba tisanabwere muno kuti amutalika anatibweresera chimulirenji koma tisamayiwale anatibweresaso chilima. Yes. Kodi kama waseka mwina kama waseka kuti tizizo kuti anabweresaso chilima. Yes. Has spotted another Gangata kuti akoza kuzunguza MCP ku central region konko uli munthu wamangidwa amazoona ngati makona make akumaona na chimodzi chimene takhala tikumva ndipo tinamva sombuyo nkonena kuti amene amamzungulira president amatha kumampasa so pressure yonena kuti tasankhani uyu tamvaponso anthu amene amakhala ma first lady anthu amene amakhala mkazi wa president amakhala kukhwizira anthu ena amene akwakhwizira aina akwakhwizira amakhala kuti ndanzawo kuseli akumuzi kwawo yes so manyanga kumene tizazikambaso yes apa pepani ya mafuta ndi yomwe ija ndikuti anthu adakamenyana abe pali makampu ena ku Kenya makampu ena ku koma makiuzi adakalipo pasi apana ndi alipo makiuzi apule iniyo mutangoti mwazuka nkufuna kuti zimezi zithe I'm telling you zitha pa ballot zina lanu ndi major kakhalepo. Can you sort this out, your excellency? You can. These people are pulling in different directions because they are making money kumbali ko abanda kuchisamala ichi chachabe ichi mafutaji tikambira naso imene tidakabwera pano pakuzakamba mmene anthu akubera ndalama za mafuta pomapanga create problem yomwe tili nayoyi, but at the end of the day zina limene kunyozeka ndilachakwera atakwera. Do something about this. Malanimenti tikubwera nanu tizakufotokoze na Jabi Muhango ndandani Alfred Gangata Bright Msaka Joseph Mwanamveka as a DPP. Then uko kuli Catherine Kotani Hala Abidamia koma metanenera president, they are not limited to pick from here. Ta klapo tikuona takutenga. And we shall probably talk about the possible alliances. Yes. Chabu ino pamenepo ndeba msiriziro pa program ya tshali nditokoze amapangombe awayana chunga titokoze amsuku ajona pankuku ine ndevu zamai Wanderer kwenda vmsisya tukupereka mbali naye kuseri kwa tuku kuli studio ina umene kuli David Kadama afuna kuwerenga nkhani za 7 o'clock. Utenga wa proud sponsors at Service Enterprise. Goodbye. Here at Service Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our